Anna Freyja, þetta gekk í dag. Nei. Hvað hérna, hvernig leit þetta út fyrir þér? Sko, mér fannst þið alltaf eiga sjens og ég trúði því bara að hanga til. Voru hérna svona 2-3 mínútur eftir ekki fjórða, við varum bara að taka þetta. Bara fjall ekki með okkur. Vorum að fá fullt af góðum færum sem að á góðum degi myndum við klára. Þetta var bara, ég held að þetta var bara það að vorum með 16% nýtingu sem að ég náttúrulega bara ekki nógu gott. Nei. Bara bæta það í næsta leik. Já. Kristín, þú ertu að hafa trú á skotunum og bara negla sig niður? Svona þegar maður byrjar að klikka á þenni, dettur maður í svona... Já. En við rýfum þetta í gang. Já, en þið heldur þeim í færri frákostum, þeir eru afreistað ykkur 70 í... Já, þeir voru hvað, 3 eða 2 leikjar með yfir 70 sem er þannig fáralegt sko. Það er með stórt og sterkt lið og mér varst bara að sýna hörku, við erum með sterkt lið líka og við vorum að geta að láta neitt velt yfir okkur sko. Vörninn var að halda vel og þetta var basically bara sóknin sem að var málið. Þetta var bara fýll leikur hjá okkur, þetta var bara fjallingi. Hvernig ég horfa þetta? Já, samanlega því. En nú er framhaldið, nú spilið þetta 5. til 8. Já. Kemur í ljós, ekkert með því kvöld, hvernig við mætum. Það er bara spennandi framhaldan. Já, heldur betur. Og það er bara 5. seti okkur, það er ekkert annað. Það er bara svo leis. Takk fyrir þetta, Anna.